Amasapen in hitobang phat pha Pathen avei li channa thusei thei dinga phat pha eipeh tah jeh in kakipah Pa Pathen kathangvah in ahi. Hihin amasapen in Pathen ama hile Israel jong um ding ahi. Israel lam le lenggam jong um ding ahi. Pathen le Israel le lenggam hicheng thum hi kikhen thei lou ahin. Hiti hijeh in Pathen in vannoi leiset asem e, thil jouse asem e ti chu ihetsah u ahin. Hia hi Pathen aum in, Pathen aum jeh in Pathen Israel ahin kilhendoh in. Abraham, Isaac, Jacob a konin Israel ahin kilhendoh in. Hia hi Pathen in Israel ahin kilhendoh bangin, Israel lenggam hi agoma se ding ahin tungdoh in, Pathen le Israel ahung kilhon khom in ahi. Ahin, hicheng thum kikhen thei lou ahi jeh ahi, Israel in, Judah le Israel in Pakai Jesu hi asan lou phat in, thingpel a khetbeh in, Pakai Jesu asan lou phat in, kalengpa ahipoi tia thingpel a khetbeh u ahin. Hichea kona hi, AD 70 hin Israel lenggam hi ahung kichai in, China lengpa ahung konsuh in Manasseh chate hi soh le sal a ding ahung kichohdoh tauvin ahi. Ahung kichohdoh tauvin ahile, China gam a hin kum sotpi, kum 900 val i um tauvin. Ahile, China gam i che uva hi Pathen in Manasseh chate apuidoh ahi, Judah phunga lengtengol toh i puidoh tha uva. Hitia chu i puidoh tha uva hin. Hilang chu kakisei le sauvin tin, hia hi Pathen in Israel in Pakai asan lou phat na hi, Judah khel a hi Pathen in Manasseh ahin kilhen ahitan ahi. Amos bung 3 chang 3 a chun, kihoutoh masa louva mi ni kijot khom thei em atin ahi. Hiche aseina hi tunia hi, masanga chu Pathen Israel chu ana koudoh a, Egypt a kon pansa ana koudoh dan thu apia. Israel le Pathen hi ana kijot khom ahi. Israel le Pathen ana che khom ahi. Hia chu ana che khom ahin. Tua hi Israel lenggam chu kichai tua hi Manasseh lenggam, Manasseh chate chunga hung vaihom le phat na hi Manasseh chate toh hin kihoutoh a, Manasseh chate toh kijot khom ding hi Pakai Pathen natoh lunggut chu ahitan ahi. Hia chu Themgao lekhabu a kihoutoh masa louva mi ni kijot khom thei em ati chu athupi pen a, Pathen Manasseh chate toh kihoutoh uva, Manasseh chate toh kijot khom ding hi Pathen lungdei ahi. Ahile, Pathen in Manasseh, Judah khel a Manasseh ahin kipuidoh ahitan ahi. Kum sot tapi hi Kuki Manasseh chate gim le gal thu in, genthei hahsatna thu in, ini kap ini mau uvin, genthei boina tamtah ini toh uvin ahi. Aning kakisei le sauvin tin, 11 kum hin Pakai Pathen in chin, Koupulung mol chunga kana Kuki lam mite taona kasang tai. Chin nang Kuki chate hi Manasseh kaseipeh tan. Nasei a kipansa Kuki chate chunga keima vaihom tange ati ahin. Ati bangin 11 kum in Pathen lungset in hin sollha in. 11 kum a kipansa 12 tokah hi nam thulhun ahung kisei in ahile. Hichea 11 kum lai chun eiho le eiho kitha lai uva hin. Ga sottah, Naga ga sottah ahin dou uvin. Abana Paite gal ahin dou uva, Paite gal kichai a eiho le eiho ikidou uva, ikitha to uva hin. Kum sottah pi gal le tol a mangthah te ihiuvin. Ahivang Pakai Pathen in, chin Manasseh tin nasei a kipansa na nam kadamsah re ati bangin, 11 kum in akisei pan in, nam thulhun akisei in, 12 hin akisei chai in, hiche kisei a kipansa in nam uva, kidou kinah nam tapon, kigal nam tapon, namdang ho tah kicham nam in, namdang ho a konin jong chamna in um ta, hichea kipansa in chen lou chen kibol uva, chihna themna ijakai a ikibol u ahi. Hiti chan hi nasatah in khangtou tauvin ahi. Pathen toh, Kuki chate, Kuki Manasseh chate le Pathen hi lungkhom thei le Pathen lungsetna hi ichang tauvin ahi. Ahile, hiti chun Pathen toh kicham dil in hung che khom Pathen in jong inam uva phatthei aboh in, nampi khantona tamtah ichang tauvin ahi. Ahile, 17 kum hin Pakai Pathen in Lamka ni nou thum hung soh chu Pathen ihilchenna hin. Ven hiche ni nou thum soh hi Kuki Manasseh chate chunga kavaihom tai. Gentile vannoi khang, Gentile khang chu Gentile te karalhah a tahi Kuki Manasseh chate chunga hung tou kahitai atin. Hiche chu ni nou thum soh chu a symbol a, asetanna khatna Pathen abol ahin. Hia hi kei jong kakipah na hi. 17 kum a Pakai Pathen hi inam uva hung lhung ahitai. Tua Kuki chate chunga hi Messiah hi tunia hi igamsung uva ilah uva um ahitai. Ahile, 17 kum hin Pathen in leng thulhun seitan, mun khatna hi ni sagi nasei ding ti hi abung achang toh ni sagi toh phaten ipeh than. Amun amun a hung kisei nai le, Simul a hung kisei hi vei sagi lhon a Simul a hung kisei laitah hin, Manipur sunga hin district sagi ahung kihong doh tan ahi. Hiva kipansa Kuki chate chunga lenggam hi kitung doh pen a kihong doh ahitai ti hi Pakai Pathen in aseipeh ahi. Hia hi lenggam kitun doh ding kisei banga hi le state sagi hung kitung doh ahin, hia hi kei jong kakipah in Pathen kathangvah na ahi. Ahile, hiti chun kipahnan kaum in ahile, tuti a hi iti kum hitam, Anglo Kuki World songphuna ibol u chu. Hichea chun, Anglo Kuki World songphuna ahung um in ahile. Kei jong kati na hi. Kei jong kati na hile sun baro tah a, phat thusei aman pet tauhin, hiche kulpi chunga Anglo Kuki World Centenary ti a symbol kitah chu kang sunga hin, ahung kikhen lut in. Hiva chun Pathen ihoupi na hi. Anglo Kuki World Centenary kiti hiche hi napu napa teu, British te kana sasa a, hiche gam hi Kuki te naho dinga kana tuhol a, kana koisah ahi. Hiche hi India Burma jong napeh thei lou ding, keima tah in kapeh ding ahi ti phat. Kakipah behseh in, Pathen toh kihouna um phat le, sunggil kipana hin, kalhi alung in ahi. Kakipah behseh in, kalhi lun kah in, kaloi ho in dalha in. Ahile, kaloi ho hol a kache le, kaloi ho hin, eina ngah lel kei in, hiva chun, kahung kinung le, Pathen in, hitia chu, ihoulim pet, kahoulim pet tah chun, hiche Anglo Kuki World hi, naho dinga kana koi ahin. Khatvei nia vantil ho in hung kumlha a, Michael vantil hung kumlha a, gal kisah chu. Michael vantil a gal sah chu, Kukite dinga abon a hi, gamsung chu kasuhtheng jousah ahitai ti chu, phatechan imusah na hi. Hiche bang chun kei jong kakipah na hi. Kakipah behseh na hile, hiva chun ken jong, kakipana ho chu, kalunggil a kakipana, gel ni, Anglo Kuki World ti ho chu, kalungthim sunga tamtah aum in ahi. Ahivangin mi koma kaphongdoh thei poi. Kaphondoh thei lou jeh chun, la hin. Kum lui thil lui chengse kichai in ahung mangthah gam ta. Lenthah kumkho ahung kihei ta, Manasseh. mang thei lou, a gui lhung in, Manasseh leng in a vaihom ta. Gaothu mang thei lou, a gui lhung in, Manasseh leng in a vaihom ta. Hallelujah, Jesu Pathen in, zalen gam theng lom ei lhut tauve. O ka lampi, i kam bem bem in, Pathen thangvah taute. Vannoi mite ho a pe thei lou, Jesu Pathen in ei pe tauve. A min thang e, a min thang e, Anglo Kuki World Centenary ni loupi. Pakai in ei koi hi, gam tep gam tha chu ahi. Anglo Kuki World, Kuki country chu Pakai in ei pe tauve. Na genthei nau jong ka ve ngam tapoi, na ka nau a sot tai. Michael vantil ho hung lamkai in, gamsung chu a sutheng tauve. Sun teng jong le nisa thum in, na salva in tin, thamong ta nate. Jan teng jong le lhava thum in, na salva na um pen na lhamon ding. Zalen gamsunga lungdam lengvai, na boina jong a um tapoi. Zalen gamsung hi Kuki chate, lhep lungmon na ding gamtheng ahi. Zalen gamsung hi Kuki chate, lhep lungmon na ding gamtheng ahi. Hallelujah, Jesu Pathen in, zalen gamtheng lom ei lhut tauve. O ka lampi, i kam bem bem in, Pathen thangvah taute. Vannoi mite ho a pe thei lou, Jesu Pathen in ei pe tauve. A min thang e, a min thang e, Anglo Kuki World Centenary ni loupi. Pakai in ei koipi u, gam tep gam tha chu ahi. Anglo Kuki World, Kuki country chu Pakai in ei pe tauve. Zalenna ni nou thum asoh in, phat ho jong ahung kikhel. Kuki nampi tuibang lon khomna, Pathen thangvah khomna dingin. Simtil a Manasseh len ding thu kisei chu ahung guilhung ta. Sitlei chung hi Satan lenggam, Pathen dia galjo loupina ahi. Jesu Pathen in Manasseh aloupina ahin sem ta. Manasseh lenggam Jesu Pathen loupina min manna ding ahi. Manasseh lenggam Jesu Pathen loupina min manna ding ahi. Hallelujah, Jesu Pathen in zalen gam theng nom ei lhut tauve. O ka nampi, i kam gam tep gam tha chu ahi. Anglo Kuki world, Kuki country chu Pakai in eipe tauve. Anglo Kuki world, Kuki country chu Pakai in eipe tauve. Lenggam kape ding nahi tauve ati ahi. KMCC a kiphong uvin Kuki Manasseh Christian Council. Lenggam kape ding nahi uvin, lenggam sunga chu lei mission dang ho hi lut thei lou ding. Solchah hon phudoh, hiche houbung, First Corinthians bung 3 chang 11na, abul kiphusa tilou, abul dang koima aphutdoh thei poi. Hiche abul kiphu chu Jesu Christa ati, ati hiche houbung chu ahin. Hia chu, adang lut thei lou ding, hichea chu nakiphom ding u. Manasseh chate jouse hi tunia hi vannoi council a najao lou diu. Keima council a, Christa keima noiya nahung kikhai ding u. Kei toh ikiloikhom ding u, lenggam sunga hiche chu che ding ahi ti hi Pathen in eiseipeh phat na hi, hia chu lekha jong kahin sun in, hia chu 19 kum a chu KMCC ti chu hung kiphom a, hung kilhandoh ahin. Ahung kilhandoh jouva chu COVID-19 natna hung kipan in ahi. Ahung kipat jeh a kei jong Pakai, itia hiche kilhandoh a ta COVID-19 natna um hitam kati le, lungneo hih in. Hiche COVID-19 hi Manasseh lenggam katundoh ding phat na hi vannoiya Christian dou jouse ho kasuhmang na, anina hi chonset nopsahna kimang ho sese hi kasuhmang na hin. Kuki chate chunga kalhunsah lou ding, lhung jongle hiche natna kathisah lou ding ahi, lungneo hih ati phat in kei jong kakipah in Pathen kathangvah na ahi. Ahile hichea kipansa chun, hiti chun ahung kium in ahi. Ahile Pakai Pathen in, KMCC a kiphom tauvin tia eiseipeh jouva chu kasei in, nampi kigontona ding lha thum eipeh uvin ahi. Lha thum sung eipeh uva hi, lha thum joule keima vaihom tange ati ahi. Lha thum ache tan, koima jong ahung lut chom pon ahi. Aumsa ho bep ahin, koima alut chom pon ahi. Ahinla Pathen thutepna chu lhung hen lang hile, nampi lamkai ho, hou lamkai, mission lamkai, miching mithem jouse, alamkai jouse hi hung mangthah ding ahin Pakai Pathen in. Mihingte manthah ding hi Pakai Pathen anom hih lai in ahile, hiva chun phat chomkhat akhongai nalai in ahi. Phat chomkhat khongai nalai in ahile, miho jouse hin, ima chom lou, imacha soh lou, lha thum jou hita imacha soh lou atin ahi. Ahivang Pakai Pathen in mihem ho hi angailu nalai in phat chomkhat ikhongai sot nalai uvin ahi. Ahile, phat chomkhat ikhongai sot uvin ahile, tunia hi athupi pen in, mite ho hin ipi asei tam atile, imacha soh lou, ajou jou asei ati hin, anop nop asei tauvin ahi. Ahile hiche KMCC a kiphom ding kisei hi, mi tamtah in, themgao lhem ahi tin jong isei uvin ahi. Themgao lhem ahi tin jong isei uvin, chule haosa hon jong nam thulhun hi atahsan poi, asang poi. Mission lamkai hon jong atahsan poi. Haosa hon jong tahsan lou, miching mithem, chule nam lamkai hon jong imacha ana koi poi. Hiche thu mong mong imacha koi lou ahi. Ahile Pakai Pathen lha thum chun thu tan hen lang le, mi jouse mangthah ding ahi a chu Pakai Pathen akhongai kit in. Ahile hiti chan akhongai hi, ahile mite ho hin ipi asei uvem. Imacha koi louva hi, hitam touva haosa ho chunga, khatna haosa ho, anina nam lamkai ho, athumna houbung ho, alina hin, mission lamkai ho, a mission a lamkai ho chunga hin Pathen lunghanna ahung kibe toutou tan ahi. Ahung kibe toutou tan ahile, tuhin Pakai Pathen in Kuki nampi chunga lamkai ho chunga Pathen lunghanna hi ahung diu ja tan ahi, ahung kibe toutou tan ahi. Ahile tua hi Pakai Pathen in Kuki nampi chunga hi alhunsah ding khat vang hi aum tan ahi. Hiche hi avei li lhinna hiche thu hi nasei ding ahitai. Hia hi nasei ding ahitai ti hi Pathen thupeh ahi a ken kasei ahi. Tunia hi Kuki haosa hon jong sum seh seh ahol ahi. Sorkar a hung ding, sum muna ding seh seh akhen u ahi. Ahile, hou lamkai hon jong, amaho mu ding seh seh akikhen uva sum bou ahol u ahi. Ahile, nam lamkai hon jong sum muna ding seh seh, abon bon a sum muna ding seh ahol u ahi. Kuki nampi hi sum ahi jingin ahi. Hijeh a hi Pathen lunghanna ahung kibe toto uvin. Lungheina ding lha thum jong imacha nakoi pouvin, tua phat in Pathen phat khongai sot jong imacha nakoi dih pouvin ahile tua hi Pathen lunghanna hi hung diu jeh ahitai. Hijeh a hi tua hi Kuki chate in Inpi hon jong imacha abol thei lou ding, KNU, KNA, chule PA, thingnoi alam lama kivaihom ho koi koi hijongle, Pakai Pathen in amu uva hin, chamna jong alah mang ahitan ahi. Hijeh a hi, haosa hon, nam lamkai ho, chule mission lamkai hon jong, sum deichatna abol jeh uva Pathen anungchun a sum seh ahol jeh uva hi, Pathen lunghanna hi tua hi hung diu doh ahitai. Hijeh a hi nasum ho jong, ijat tam jongle, a crore le crore, crore koi jongleu chun, nangho jong najah thei lou ding, nangho jong phatom lou ding, nachate diu vang phatom lou ding ahi. Abon a kasuhmang thotho ding ahi. Hijeh a hi Pathen lunghanna hung diu jeh tan ahile, Pakai Pathen in seina tia kasei ahi. Keima thu ahipoi, Pakai Pathen seina ti ahi. Kuki chate chunga Pathen lunghanna adiu jeh tan ahi. Hijeh a hi, isum ipai u jong, eiho dinga imacha kan talou ding ahi. Nampi lamkai jeh in bol jongleu chun, Pathen in Kuki chate kivaihopna jong asuhmang ahitan ahi. Vaihopna ding jeh in bol jong chun Pathen asuhmang ahi. Pathen sum seh seh nadei jeh uva, Pathen thupeh nanit lou jal tua hi, Biren hi nahon, Biren akhoh akhoh nati uva hi, Pathen in Biren hi ahin manchah ahi. Kuki chate, a politics jouse asulha ding, natoh natham jouse asulha dinga, Pathen Biren hi amanchah ahitan ahi. Kuki chate a dia chu imacha ibol doh diu le itoh doh diu imacha um tapon ahi. Pathen thupeh init lou jal u le, Pathen thupeh isan lou jal uva hi, Pakai Pathen lunghanna ama tua hi, politics jong abon a hi, nasei jouse kichai ding. Nabol jouse kichai ding. Hijeh a hi Kuki chate asunem ding le asumang dinga hi Pathen in Biren hi ahin manchah ahitan ahi. Imacha ibol doh thei lou diu ahitai. Biren hin ima jouse a hi hasoh a isunem ding u, isuh, inla, ithaneina, iloupina jouse asuhmang ding ahi. Chu phat le hin, Pathen lunghanna hi ahung kipilha ding aman ahi. Kuki chate chunga hung kipilha ding, lenggam chu, Zalen gam chu imu tei diu ahi. Ahivanga hi, tua hi, Pathen thupeh init lou jal uva hi, iloupina, ithaneinau, ima jouse Pakai Pathen atonmang ahitai. Sum ijat nei jongle Pathen eiho dinga kanlou beh dinga ahin bol ding ahi. Ilou chal jeh uva tua hi, haosa hen lang, hou lamkai hon lang, mission lamkai hon le, iban lhum teng uva isol lut nauva ahitai. Imacha ibol thei lou ding ahitai, Pakai Pathen in seitan atia kasei ahi. Hijeh a hi kivaihopna imacha thei talou, eiho le eiho kiventumna hi imacha thei talou ahi. Ichung uva hi manthahna ngen beh lhung dinga Pathen akoi ahitan ahi. Kuki chate chunga manthahna le thohgimna ngen beh ikoipeh u ahitai. Ajou phat le, Kuki chate chunga thina le manthahna hung lhung kit ding ahi. Hiche hung lhung kit ding pa hi, tunia hi, tumasanga hitobang Kuki chate chunga achukha pon ahi. Thungai lou jeh le, sum seh seh ikhohsah jal uva hi Pakai Pathen lunghanna chu ahin. Hijeh hin tuni hin, Amos bung 3 chang 3 chun, kihoutoh masa louva mi ni kikhom chem tile, Pathen in Manasseh chate kihoukhompi ding le kijohkhompi ding eidei uva ahin. Ahivangin, lamkai chengse in jong, idon lou jeh uva, sum seh seh idei jeh uva tua hi Pathen in, inei ingao isum ipai ho jong hi, eiho dinga phatom lou beh dinga an bol ding ahitai. Hiche hi Pathen Manasseh chate angailutna hin isuhmang jou kei diu ahi. Chujou phat le Pathen nam chung uva hi ipi ham khat hung lhung ding ahi. Manthahna lentah khat hung lhung ding ahi. Chujou phat le chun Pathen in Manasseh chate hi ahin thah poh ding. Chule Manipur jong chu chuphat le bei ding ahitan ahi. Manipur jong um talou ding, Meitei chate ho thaneina um talou ding. Zalen gam sunga hi, tunia hi, eiho dinga hi, Pakai Pathen in aumchang se toh Manasseh lenggam hiche chu ahin tundoh ding ahitan ahi. Lenggam chu atundoh teitei ding ahi. Ahivanga tunia hi Manasseh chate in, kahaosa iti uva, kalamkai iti jouse Pathen thupeh init lou uva, ikhohsah lou jal uva hi, Pathen ichung uva itobang alhunsah ding ahitai ti chu, tunia thupi pen a, Pakai thupeh jal a kahin sei ahi. Hijeh hi, tua hi Kuki chate lenggam manotna Zalen gam sunga lut dinga hi che ihitauvin. Isuhdoh nadiu, idamna diu hi akotna dang aumpoi. Ilampi hi Zalen gam sunga che ihitauvin. Isuhdoh nadiu chu adang aumpoi. KMCC, Kuki Manasseh Christian Council a lut dinga, ilut nauva uva chu Zalen gam sunga chu hou dang um talou ding, lei mission gam dang um talou ding, Messiah vaihopna sunga chu hichea chu ilut dingu. Hijeh a Messiah hi lenga hung touvin tin, Manasseh chate kipana thupha phong ding lai pan diu ahi. Hiche phat le chun Zalen gam sunga chu Messiah ahung tou phat le, Hindu ho, Muslim ho, Buddhist ho, Pathen dang dang hon jong, amaho Pathen chu nang Pathen nahipoi tia ahin pai ding, Jesu Christa tunia hi Messiah anga hi hung lhung soh kei diu ahi. Hijeh a hi eiho diuva tua hi haosa ho, nam lamkai, mission lamkai hon nagel theiu le isuhdoh nadiu alampi dang um tapoi. Nakihou uva, isuhdoh na thei diu le, nadamdoh theina diu le, isuhdoh theina diu alam dang um tapoi. Hiti chan hin lou chal uvin lang Pathen lunghanna boldoh jong leu chan. Tua hi a last a hi, haosa hon jong Pakai Pathen phudoh hou khat a um taute tia nahung kihou uva. Chule mission lamkai hon jong nahin thapeh uva hichea hi KMCC a hi thakhat na hi kiloikhom dinga kiphom dinga nahin gon uva ikiphom thei vang le chun, hiche chu hindohna lampi khat ahi. Tunia hi Pakai Pathen Manasseh lenggam hi atundoh teitei ding ahitan. Hijeh uva hi thungailou chate haosa lamkai, mission lamkai, hou lamkai jouse mission lam, lou chal ihiuvin. Hiche chunga, eiho chunga Pathen lunghanna diu jeh a. Tua hi chung uva lunghan ding. Pathen lunghanna tua hi chung uva manthahna lhung ding ahitai. Ahivanga isuhdoh nadiu chu KMCC a kiphom uva. Tunia hi hou khat na idin thei uva ahiu le, idamdoh diu ahi. Ami mela idamdoh dingu, inam uvang dam ding, hiva chu, gam sunga hi agamgi china lut ni tauvin. Sot talou ding ahi, agamgi china lut ni tauvin. Pakai Pathen Manasseh lenggam hi atundoh tei ding ahitai. Ti hi tunia thupi pen ahi. Hia hi, hiche Manasseh lenggam hi, itundoh pi ding ti masanga, ini seipi jeh a ken jong kakipah behseh in. Masang chun Pathen in eini peh bangin la khat chu kana bol kit in. Solam ni nou hung soh tai ti hi masanga themgao masa ana sei. Solam ni nou hung soh intin, Africa bulpi hung kilham intin, solam ni nou hung soh intin. Kuki te amit hung hah intin, anam hung kile ding ti chu, themgao thu a ana sei ahi. Hiche chu tua hi hung lhung ahitan ahi. Africa bul a kilham tan, hia hi solam ni nou asoh tai ti hi. Jangkol ni nou ahile, ana sima soh pa Jangkol ni nou ahi. Solam ni nou chu ati le, tunia Manasseh chate dinga, Zalen gam pa chu aseina ahi. Tu hi aphat na lhing tan, hia hi solam ni nou asoh in, Kuki Manasseh chate Pakai limlam noiya nomtah in lengkhom taute ti chu, hia chu athu a chu kasei le, kasei toh thei jep ahin. Ala chu kahin bol, kahin bol in. Ala a chu, tua Kakai le aloi hon ahin sah ding in tin hiche la chu ngai u hite. Solam ni nau ahung soh tai, Manasseh chate athoudoh tai. Kum vosot a phaimit singte athoudoh tai. Sakei bahkai ahutung tai, akicha lou ding koi um em? Kuki nampi Pathen nam lhen, pemo um thei hi pouve. Pakai Christa dong a kaikhom cheh tau hite. Pakai in Kuki Manasseh ahuikhom phat chu ahing tai. Pakai in Kuki Manasseh ahuikhom phat chu ahing tai. Kelngoi thing ho, akelngoi dan a, Pakai alen bang un. Iloi tung houbung cheh u, dalha cheh tau hite. Houbung masa, solchahte songset chunga, kisa doh. Houbung te sunga, sihtui nu bang chan, dong khom tau hite, o ka nampi. I chung mangpa dingdam noiya, lamtui chan bei khom tau hite, o ka nampi. Lamtui chan bei khom tau hite, o ka nampi. Na kipumkhat thei lou nau jong, loitung houbung ho jeh ahi e. Pakai lhacha ka tohkhompi lamkai jouse. Houbung masa solchahte songset chunga lungkhom cheh taute. Zalen gam a puilut dingin Kuki Manasseh ahuikhom tai. Christa sunga pumkhat ihi lou u hai mo? Ngailha lungtup Zalen gam sung hi Pakai in eilhut tauve. Ngailha lungtup Zalen gam sung hi Pakai in eilhut tauve. Kelngoi thing ho, akelngoi dan a, Pakai alen bang un. Iloi tung houbung cheh u, dalha cheh tau hite. Houbung masa solchahte songset chunga kisa doh. Houbung te sunga sihtui nu bang chan dong khom tau hite, o ka nampi. I chung mangpa dingdam noiya, lamtui chan bei khom tau hite, o ka nampi. Lamtui chan bei khom tau hite, o ka nampi. Phat alhing tai Kuki chate, thoudoh utin chunglam ve taute. Kuki chate, Chungmangpa ahung lamkai in, avantilte ahin sol tai. Kuki Manasseh te kong chu ahung thong tung tai. Kum sot nau bang kapte ja le gam athaha in eilut tai. Kum sot nau bang kapte ja le gam athaha in eilut tai. Kelngoi ching ho, na kelngoi dan a, Pakai alen bang un. Hiloi tung houbung cheh u, dalha cheh tau hite. Houbung masa, solchahte songset chunga kisato. Houbung te sunga, situi nu bang chan, hung hung tau hite, o ka nampi. I chungmangpa lingdam noiya, damtui chan veikhom tau hite, o ka nampi. Damtui chan veikhom tau hite, o ka nampi. Kelngoi ching ho, na kelngoi dan a, Pakai alen bang un. Hiloi tung houbung cheh u, dalha cheh tau hite. Houbung masa, solchahte songset chunga kisato. Houbung te sunga, situi nu bang chan, hung hung tau hite, o ka nampi. I chungmangpa lingdam noiya, damtui chan veikhom tau hite, o ka nampi. Damtui chan veikhom tau hite, o ka nampi. Hiche la hin, Kuki Manasseh chate jouse Pakai limdam noiya i um uva, Pakai Pathen i chunga vaihom ding hi Pakai Pathen lungdei ahin. Hiche eiho dinga damna pipen ahi, ti hi tuni a hi Kuki Manasseh chate i damna diu dang um tapoi. Pathen thunit leu hen, i chung uva damsel cha jalen gam sunga i lut diu ahi. Ahivangin Pathen in lha thum eitipi uvin jong i nom pouvin. Imacha asoh lou jeh in, imacha soh lou ti i nop nop i um tauvin ahile, tua hi Pakai Pathen lunghanna jal a hung kibe tutu uva, haosa ho, nam lamkai, chule miching mithem ho, houbung lang ho le mission lamkai ho chunga hi Pathen lunghanna tah hung kibe tutu ahi. Hijeh a hi Pathen i chung uva lunghang pa a, hi tunia hi i suhlotna thei diu chu hiche KMCC a kiphom u te ti uva, i kiphom thei uva le vang chun, athi amang jong i ol ding u, ami mel a i dam ding u, Pathen lungsetna i chan ding u. Hi ahi, hiche eiho dinga hinna lampi khat ahi. Manasseh lenggam kitungdoh ding hi alou a loupi a, vannoi lenggam toh kibang lou ding ahitai. Vannoi lenggam jouse sanga sang ding ahi. Hijeh a Pathen in tunia Kuki chate, Manasseh chate, Israel mi ihiuvin. Israel tham a, asung mi a i tham u ahin. Hiti jeh in ka sopite ho, tua hi avei lina, avei li lhinna hi Pakai Pathen lunghanna diu jeh ahitan, i suhlotna thei diuvin, alamdang um tapoi. KMCC a kiphom uva ihiu le Pakai Pathen lunglhaina um intin, Pathen toh i kijokhom thei diu ahitai ti chu i seinau. Pa Pathen in athu phatthei boh peh tauhen.